Do reduzéiert dat just op de Knackschnaarch, nee och op dat Glitzern an op d'Oueren. Eh, ech reduzéieren dach net nëmmen op eppes, hal dach nëmmen op. Ok, ech kréien Experience, wat gutt ass, an jo. Ech kréie vill Experience aktuell, dat ass gutt. Ja, meng Leiste hunn ech nach emol net gesinn, dass se soll iergend eng Kéier fäerdeg sinn. Dat fannen ech top. Dat fannen ech dupp. Dat fannen ech dupp. Moment, ass déi Famill tatsächlech, nee, Hijal an da ass Hial. Okay. Dat mol. Ruhe in Fritten, James, nein, nix, ja, bla bla bla. Äh, ne, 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 ne. Versucht, sage Sachen, schafft, das ist okay, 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 okay. Warten, okay. Ja, déi gesinn iergendwann eng Kéier erëm a Geeschtergestalt, natierlech. Okay. Jop, dofir war den Druid do gewiescht, fir esou Saachen ze man. Dat gehéiert sech och. Brave, braven Druid, weess de. Jo. Und elo. Hm. Wou wosst ech, dass mer dohinner däerfe goen? Ha ja, ass dat vläicht seng Famill gewiescht? Ech weess et net. Ka sinn, dass dat seng Famill war, ech weess et elo net. Äh, nee, hei ënnen ass dach. Ah nee, dach, nee, dat ass tatsächlech hei uewen ass et. Ja, vläicht huet mer hei schonn ausgegrot, obwuel nach eng eng Ding erop geet, eng eng Etage rop. Ehre dem König, Freund. Es bereut mich zu wissen, dass das von James Snyder. Okay. Seid vorsichtig. Oh, mir si fäerdeg hei. Boah, mir si fäerdeg hei. Nice, nice, nice. Ah, hei hu mer jo eng Bank. Waart, Moment. Ah nee, awer keng Gildebank. Nee, dann äh, komm. Also mir beginn eis lo mol dann nach op Sturmwind an da weisen ech iech ähm, nach ähm, okay, wéi dat hätt kéinte maachen oder wéi dat sollte maachen. A villäicht kënne mer och nach bësse kämpfen. Ah, dat gesi mer. Oder mer maachen och nach bësse weider mat der, mat der Kunst. Ja, ja, Panda-Bären. Panda-Bären hüpfen hier und dort und überall. Sie sind für dich da, wenn du sie brauchst. Das sind die Panda-Bären. Äh, sengende Schlucht, ja, ass an der Rei. Sengende Schlucht ass top. Also, da klickt einfach een hei un. Dat ass egal, ween der huelt. Da maacht der hei. Do. Und dann huele mer, huelt der Emotiounen an dann huelt der Salutéieren. Okay, äh, fährt dat net geklappt. Moment. Emotion. Gutt. Gesitt der, dann si mer elo zu engem Saluter ginn. Gutt, zu engem glitzernden Saluter. Ah, ah, sidd brav, Jongen. Sidd brav, sidd brav. Ech, ech iwwerwaachen Iech, a Meedcher. Ech iwwerwaachen Iech, sidd brav. Jo, an da gi mer da lo hei, an da kuckt der, oder do, Eindringlinge getötet. Mee wou? Steet beim Tor hei. Oh. Okay, cool. A virdrun huet et tatsächlech net bei mir funktionéiert, a lo funktionéiert et. Gutt, an da hu mer dann een Eidring getötet vun keng Ahnung wéi vill Leit kommen. A keng Ahnung wat ech herno domadder ka maachen, ech weess et net beim beschte Wëllen. An ja, dass der och mol gesitt oder gesinn hutt wéi wat wat een do maache muss, wéi dat funktionéiert etc pp. Hm. Friedensblume brauche mer. Friedensblume an dat. Halt just kurz een Moment. Gesondheet! Ja, ech hu verge ah, ech hunn de Mikro net of ofgeschalt, well ech jo net grad dra ragenéist hunn, wéi en wéi wéi Walldiesel. Also mir brauchen ähm, Silberblatt a Friedensblumm brauche mer. Kucke mer mol, ob mer déi fir en ähm, resolute Präis eventuell an der AH hei kréien. Dat wär cool. Mee ech zweifelen drun, dass mer déi fir e resonate Präis hei géife kréien. Also, wat brauche mer? Do hate mer dat. Klicke mer do. Friedensblume. Pff, wéi resonate Präis. Oh, dach. Uh, dach, hei deen, deen, deen ass gutt. Dee gefält mer, dee Bouf. Bouf, Meedchen, Jong, Fra, Mann, wéi och ëmmer, dee, dee gefält mer, deen ass, deen ass top. Dee war top. Do kann ech nëmme Merci soen. Ech hunn der am Let's Play elo live Merci gesot. An. Äh, Ah, okay, sinn och heibanne vertrueden. Okay, cool, cool, cool. Na, cool ze wëssen, dass och eben heibanne vertruede sinn. Äh, ja, wéi gesot, dat. Silberblatt. Ja, komm, huele mer eis dat doten op. Sofort kaufen, sofort kaufen. An dat doten och nach. Ja, ech kéint se jo plécke goen, mee ja, ze faul an esou. Ja, komm. Ich dierf méi schnell. Oh lol, ey Jongen. An ech hu hei eppes fonnt, wou ech, äh, wou ech kann levelen oder wat? Äh, kann jo net sinn, dat doten. Kann jo net sinn. Jonge, looss mech einfach mat Rou. Ech weess, dass ech zwar sténken, mee awer looss mech trotzdem mat Rou, wann ech gelift. Ech wollt jo och nëmmen léif si mat de Leit. Ech wollt jo och keen ëmbréngen, näischt. Wéi der gesinn hutt, ech, ech wollt ganz léif si mat Äech. Fuerchtbar, dass de ëmmer esou ugegraff gëss. Boah, wat soll dat? Ech verstinn dat net, dass déi ëmmer esou aggressiv sinn, déi Hordler do an déi Drainage. Jo, bei si vun engem Draenei ugegraff ginn an wat seet ass dat? Dat sinn tatsächlech eben Draenei si béis Leit an jo, jiddwereen dee mer et bis dohin net gleewe wollt, jo, dir hutt et gesinn live, live an der Faarf. Ok, nee, hunn ech iwwerhaapt Fiolen? Fänke mer mol domadder un. Jo, Fiolen hätte mer, kënne mer eis maachen. Manatrank kéinte mer eis da maachen. Den Alkilehrer ass réischt ab 80, gëtt em erëm eréischt eppes Neies. Huele mer dat dote, komm hepp. Kucke mer mol wéi wäit mer domadder kommen. Wahrscheinlech net wäit genuch, awer jo. Ah nein, eh ok, ech ka mer herno doraus jo nach eppes maachen. Yes. Gutt, ok, dach, nee, dann, dann ass machbar bëssen, bëssen méi wäit erop ze kommen. Vläicht esouguer erop 80. Seriö? Seriö? Really? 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 Ok. Sech als Wachei ze verkleeden ass net grad dat Beschte fannen ech. Bei wäitem net. Wann s de permanent ugegraff gëss, fannen ech dat guer net esou witzeg. Bei wäitem net. Moment, mir kënnen jo Verjüngungstrank och nach man. Hu mer déi och nach. An da maache mer déi doten. Eent, zwee. Gell? An da kënne mer. Dee léieren an dofir brauche mer eben, ja ok, dat doten, dat ass an der Rei. An dann ass herno 90 dat, Moment, dat nächst wat mer wëlle maachen, wat, Moment, maache mer dat doten, dee, dee mol nach, kucke vläicht bréngt déi eis nach dann, ja déi bréngen eis jo nach e bëssen. Ja ok, ech ginn hei permanent ugegraff. Si wëllen net, dass ech hei iergendwéi Drogen hierstellen. Ech menge si hunn e Problem domadder, dass ech dat hierstellen. Mee Jongen, Dir musst domadder liewen, ech sinn, sinn eben ee wou Drogen hierstellt. Sorry, ech ka jo net dofir. Dach, du kanns jo schonn dofir, dass du Drogen hierstells. Da ginn déi nach hiergestallt. Finger crosses, dass dat duergeet. An gutt, huet geklappt. Dann hu mer den Unterwasser an deen doten. An dee ka mer souguer och nach hierstellen. Do hu mer souguer nach ee Kraut iwwreg. Intelligenz an, jo okay. Do hunn ech ee séchere Punkt, mee whatever. Wéi gesot, dann hu mer hei elo nach bëssen hiergestallt, hu mer do nach e klenge Level krut. Wat heescht klenge Level? Eppes Klenges. An dann géife ech iech de schillernden Star hei emol da soen, Tschüssikowski an e wonnerschéinen Have a nice day. Tschüss!